Kardom donmarli, non neli do ke lake ladak 7 Mile adi Priority Mon pu school alongsi do. Hala neli Diphu dam mate lapu helat papet paharo di dak thekpon longlong ladak. La Cherry Blossom pu arong hedi lahai non neli lahai henlo ya arong abangke non ke papu hedi. Alon dopik tovar pen thek kang long lasi pini abang neli ta Holi ma hedi mane, kam ave ma lapu reels video nang shoot Instagram along aphan hedi lasi pini ke neli ta dak ang lang jo. Lasi nanglitum aphan paklangpo. Ko-ansi langme ma hedi. Langmepik don atum ekdam Shillong ason hedi la Shillong along Cherry Blossom arong do do ma didi hor son thalo nang paklangpo. Yo. Lahai ke Cherry Blossom arong isi lo, angphar isi lo lahai abangke yo. Jo. Kejut thulo ne mane non tong pangphar chilang ne pini chin dela yo. Adhek lang ke angphar kom o jo. Lahai ke yo. A school abang ho la na labang a church lo bon hala Priority Mon pu a church lo labang ke a school abang ho pa lang. Anke jo lain no no nangtum jo don atum jo. Anke ladak abangke jo kangni adim do jo kesang adim jo. Jo palang meso kali jo. Selam pame jo anke abangke Tharve arong lo. Tharve arong kali bok lake. Pi arong lo. Bukul o. Jo. Anke lam ke di arong thipikpik jo. Kelang meso kali jo di. Arum abangke kok lo ma di. Bangthai dang mat kelang meso kali jo. Oh, lahai abang arong biak hak lang jo, angphar jo. Men phrupik don atum jo, Cherry Blossom angphar ya. Jo, nim ran me. Jo. Anke, jo, nangpaklang ho panta. Ho panta lo garden sonsi selam dali jo. Dalam ta kangni thai do jo. Jo. Anke jo. Hai, tovar abang ho lahenlo ho lake. Pu abangke Diphu dam tovar lo lapen hala abangke. Hala dak abangke. Hala Junior College Don Bosco lo. Hala abangke. Jo. Ako dak ta kangni thai dolang jo. Ngal pu ke jo. Thiplo pangphar isi lo kelang meso kali jo. Ho pan dam pen paklang bonal teman. Mane pini ke reels video nang shoot jo thang pu la bong lo ya lo pu Roberton Hanse lang ta class ave ma pini la nang hang de jo. Pini cameraman la jo. Ni ko. Pini Holi ma he. School pini ni rabi de ma tang dun jo lo. Pini apa ya, ma direct Monday lo bo? Oh, kalang. Nanti ke dak ma lo, ni ko. Oh, kalang. Papu koson lo la chulom pen lo ma papu bande nong ki thulo ma? Kalang lo, mane hedi, papu penang na giding holo. Oh, ki thulo bon kolan tela. Chulom ke lang mi bon. Oh. Nona. Do mati. Kalang ma. Nona do lang ke yo, jo. Hop pan lo don atum jo. Kalang ma. Oh, pu ki thulo di. Nona ki ka por lo yo. Don atum chulom mane lain lain pu hedi. Apor chulom de neli ta hala pu. Tovar pen nam pet tisi thek ang long long chot mati. Hola, tovar hola no. Hola. Main road. Hola ke. Nanya, motor dam bom lo hola ke. Apa no? Pini abang dak hedi Holi mati lasi class ta ave latum. Sing samri lo. Laso arong along abangke apu dopik lang laso arong along abangke. Lapen hula. Ya, ya. Langme ko di apir the pen jo, Cherry Blossom arong isi lo jo. La papu chir ke langmepik pura hedi. Non mai. Pini lo, do lo papu. Kalo. La ma school lo bodi. Bo, kopi arong lo lagi lagi. Lagi apu jo. Nanglitum laso athengpi arong mate laso amir arong chini abang do-an la comment along nangpachini tha jo. Jo. Jo, apu an le. Apu lo ma mate athe lo ma ko lake. Pas athe pensi papu ya di. Kalang ma. Labang school hem lo don atum jo, labang school field lo. Jo. Kalang ma. Oh, back time kesang sang athai lo di la along ke. Aram thupi ke. To labang school hem lo, hostel abang ta do, hostel abang hapu lo jo. Compound thethu he gadi. Hostel back side do ma? Ha, ha lapu abang rubber jo jo. Wow. Student do ma da? Do. Oh, pana class an lo? Class 10 an. Class 10 an do ma? Oh, oh. Oh. Cha. Mi lo jo. Jo, don atum lang pamene jo. Pu aber abang ke sona rong isi Cherry Blossom. Nanglitum theklong pilang ta adung menang paklang apu jo. Ingku arong pen chingli thoi di latum ho. Ingku ke kali bola? Kali. Ma ingku ma? Arong ke udi kali bon lagi. Kali di. Amir abang ya bide ma di la tinggal arbo abang si chinglit chalo. Yo. Nanglitum ta lapu vangpet ason ke hopen nangvur chokra mohor chinai pon tame adim langme-o, yo. Yo. Kangni adim hai do yo. Sitame vang, sitame pater kang kede no. Pu vangvet dovet damvet no. Themani dak school hem nang mati di. Yo. Labang church hem lo di. Oh, hala tovar ri kangni adim ta. Yo, Biren mat. Boda osomar ding ani Rongpipi ha, garden ado di. Ting, ting, ting. Yo, langmepik don atum. Methang hem along le che ta somir ke langmepik yo. Phli phli ke yo, jar pitpat lo. Lasi so, don atum laso video ke langmelo de, nangtum tame mo Diphu vang, mate pu man jano, Diphu sar pu dam tame yo. Tovar rai ma lo, mo nangtum mohor chinai ponji tame chinai pon tame, tame vang tame dak ke pater kang ni lo, themani dak school hem mati di. Vangvet dovet, mohor chinaivet damvet nangpo. Yo. Lasi, so video abang langmelo.